Hello mga kabarangay! Welcome po sa lungsod ng Loon, Bohol, Philippines. Ang lungsod ng Loon, Bohol ay mayroong 67 na mga barangay. Kung gusto mong malaman, panoorin mo ang videong ito. Let's start! Barangay Agsoso, Badbad Occidental, Badbad Oriental, Bagakay, Bagakay Katipunan, Bagakay Kawayan, Bagakay Saong, Bahe, Basak, Basdako, Basdio, Biasong, Bangko, Bagho, Kabakangan, Kabadog, Kabog, Kalayugan Norte, Kalayugan Sur, Kanmaag, Kambakes, Kampatod, Kandagan, Kanhangdan Occidental, Kanhangdan Oriental, Kanagaan, Kanmanok, Kanswagwet, Katagbakan Handig, Katagbakan Norte, Katagbakan Sur, Kentamis Bago, Kantaungon, Kantumokad, Kentamis Baslay, Kogon Norte, Kogon Sur, Kwasi, Henongwan, Lintuan, Look, Mokpak Norte, Mokpak Sur, Nagtuwang, Napo, Nueva Vida, Panangkilan, Pantodlan, Pigut, Moto Norte, Moto Sur, Pandol, Kenabcoban, Sundol, Songon, Talisay, Tanawan, Tangnan, Taytay, Tikogan, Tiwi, Tantonan, Tubodako, Tubudio, Tubuan, Ubayon, Ubuhan. Yan po lahat ang mga barangay nila. Thanks for watching. Please subscribe for more videos.